Hello, dear students. Welcome back to a news channel. Students, today's episode is truly special because we are celebrating not just one but two great victories that prove what India can achieve with courage, teamwork, and science. Okay, so the first story, students, it comes from the roaring stadiums of Mumbai, where our Indian women's cricket team created history. They win there they won their first ever Women's ODI World Cup. And the second story, it's on the launch pads of Sriharikota, where ISRO set up India's heaviest communication satellite, GSAT 7R, to strengthen the Indian Navy's communication power. Alright, so students, sit back, grab your headphones, and let's begin this beautiful journey. Now, students, talking about match. It was bright Sunday evening at the packed DY Patil Stadium in Navi Mumbai, and every seat was taken. Students, the air was full of excitement. So India was facing South Africa in the final match of the Women's ODI World Cup, and when the final wicket fell, students, India had done it. They defeated South Africa by 52 runs and became world champions for the very first time in history. And students, this wasn't just a win. It was a story of years of effort, setbacks, and slow but steady progress. Okay, students, do you remember the 2017 Women's World Cup? Back then, India had played brilliantly, even defeating mighty Australia on the way to the final. But sadly, that time we lost to England, and that heartbreak became the spark for a revolution in women's cricket. So, over the next 8 years, India worked hard, not just on the field, but off it too. एंड बहुत सारे ऐसे न्यूज़ भी देखने को मिले कि देर इज पैरिटी इन द मैच फी मीनिंग विमेन प्लेयर्स वर फाइनली जो उनको पहले क्या होता था कि जो विमेन क्रिकेटर्स थे उनको मेन क्रिकेटर्स के कंपैरिजन में उनको कम पैसे मिलते थे, उनको फीस उनको कम मिलती थी। लेकिन अभी क्या हुआ कि अब इक्वली पे किया जाता है। ठीक है, तो जो मेन विमेन क्रिकेटर्स है दोनों की जो फीस है इट इज इक्वल। सो आफ्टर दैट more matches were organized and the launch of women's premier league, okay, gave Indian women cricketers international exposure and confidence. अब 2025 की अगर हम बात करते हैं तो ये सारा जो मेहनत, ऑल दैट हार्ड वर्क फाइनली पेड ऑफ, एंड the whole stadium it erupted as Captain Harmanpreet Kaur lifted the shining World Cup trophy. ओके, तो उनके आसपास फेमिलियर फेसेस थे जैसे स्मृति मंदाना, शफाली वर्मा, दीप्ति शर्मा, जेमिमा रॉड्रिगेज एंड मेनी मोर। ओके, झूलन्स गोस्वामी भी थे इस ऑडियंस में, एंड देयर स्माइल सेइंग दैट आवर ड्रीम हैज फाइनली come true. Okay, and students in the final, when Shefali Verma was the hero, she made half a century and took two crucial wickets and helped India seal the win. So उनका जो comeback था after a tough season, it reminded everyone that determination always pays off. Okay, and students, one beautiful line, when reporters asked Captain Harmanpreet Kaur about the win, she said something quite powerful. She said that we know how it feels to lose. Now we know how it feels to win. Beautiful words, right? And what can we learn from this victory, students? It teaches us that dreams take time. कभी कभी आप भी किसी टेस्ट में अच्छे मार्क्स नहीं आए, या फिर आप स्पोर्ट्स में हो तो कभी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं हुआ। सो इट teaches us that even if you lose once, the story doesn't end. It takes teamwork, patience, belief, and same ingredients that made India, you know, the new champions of the world cricket. All right, तो अब हम बात करते हैं सेकेंड न्यूज आर्टिकल की।
And this news comes from the Satish Dhawan Space Center in Sriharikota. यहाँ पे देखो इंडिया ने एक बहुत न्यू अचीवमेंट यहाँ पे भी अचीव किया ऑन संडे इवनिंग एट 5:26 p.m. All right, 5:26 p.m. ISRO, which is again India's space agency, Indian Space Research Organization, successfully launched GSAT 7R, also called CMS-03. It is the Indian Navy's new communication satellite. Okay, so what is GSAT 7R? Uh, Students, GSAT 7R, it's a communication satellite, and it's like having powerful cell phone tower in space. इससे क्या होगा, जो नेवी शिप्स है वो आपस में कनेक्ट हो सकेंगे, सबमरीन्स, एयरक्राफ्ट, कमांड सेंटर्स, they can they could be connected even in the middle of the ocean. ओके, तो इसका ये ज्यादा सिग्निफिकेंस है। और इट इज द हेवीएस्ट। अब इसका कितना वेट है? 4,400 kg। So that's about weight of two medium-sized cars. Okay, and it is, जैसे मैंने आपको बोला, it is India's heaviest communication satellite. India's heaviest communication satellite. Okay, ever built and launched from Indian soil. और ये जो पूरा का पूरा जो डिजाइन है, डेवलपमेंट है, सारा कुछ इंडिया में ही हुआ है। ऑल राइट, ओके स्टूडेंट्स, तो इस इस सैटेलाइट को कैसे भेजा स्पेस में? अब देखो स्टूडेंट्स, जब भी हम सैटेलाइट भेजते हैं तो उसके लिए रॉकेट चाहिए होता है, तो इस सैटेलाइट को भेजने के लिए भी रॉकेट चाहिए। सो इसरो यूज्ड इट्स मोस्ट पावरफुल रॉकेट LVM-3। ओके, LVM-3, ये इसरो का सबसे पावरफुल रॉकेट लॉन्च है। ओके, LVM-3, इट इज ऑल्सो नोन एज लॉन्च व्हीकल मार्क 3। सो दिस वाज रॉकेट्स M5 मिशन, and the detailed students are mentioned that the rocket blasted off from the second launch pad, and it was then the satellite was placed into a special orbit called geosynchronous transfer orbit, GTO। ठीक है, अब इससे होगा क्या? वंस द सैटेलाइट इज इन GTO, it doesn't stop there. So using its propulsion system, it slowly moves and adjusts itself into its final orbit high above Earth. कहाँ पे? Above, yes, it is बहुत ऊपर जाके 36,000 kilometers away. And from there, it will continuously orbit the planet. It will keep watching and providing communication coverage across the entire Indian Ocean region. ठीक है, सो व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स? यू माइट बी वंडरिंग, क्यों नेवी को क्यों चाहिए सैटेलाइट? स्टूडेंट्स देखो, इंडियन नेवी का क्या रोल है? इंडियन नेवी हैज शिप्स एंड सबमरीन्स spread across thousands of kilometers of sea, and they can't rely on normal radio or mobile network na all the time. So there's that's where GSAT 7R comes in. It provides secure communication links, meaning no one can hack or listen in. और साथ साथ ये क्या सपोर्ट करता है? वॉइस को, वीडियो को, डेटा ट्रांसमिशन को, जिससे क्या होगा, जो शिप्स है दे कैन कोऑर्डिनेट विद एयरक्राफ्ट और बेसेस स्मूथली। सो इट्स लाइक गिविंग द नेवी अ सुपर स्मार्ट सिक्योर वाईफाई सिस्टम इन स्पेस। ओके, और देखो स्टूडेंट्स, ये एक और स्टोरी बताता है आत्मनिर्भर भारत, सेल्फ रिलायंट इंडिया की। क्योंकि जो मेजर सिस्टम्स है GSAT 7R में, वो दे वर ऑल बिल्ट इंडिजिनियसली, मतलब they were built in India. So that means India no longer depends on other countries for high-end space communication technology. Okay, और नेवी ने भी ये कहा है कि इस लॉन्च से इंडिया का जो मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस है, जिसका मतलब कि बेटर ट्रैकिंग और कम्युनिकेशन, वो इंक्रीज होगा। In simple words, students, it help India protect its water and trade routes more effectively. Okay, so think about it, students. In just 1 week, India made history in two very different worlds. One victory came from sports and teamwork, है ना, और दूसरी from science and technology. पर एक अगर देखा जाए, जो कॉमन चीज क्या निकल कर आ रही है? डिसिप्लिन, perseverance, national pride.
Okay, students? So, whether it's the field or the launch pad, India is shining bright. ये तो हमें पता है. All right, students, that will be all for today. Until next time, stay curious, stay inspired, and Jai Hind.